Абон наукон чиныгдоны ӕрымысыдысты ирон поэт, прозаик, тӕлмацгӕнӕг Хъодзаты Хсары. Ацы аз курдиатджын публицистыл сӕххӕст уыдаид 85 азы. Зындгонд ирон поэт Хъодзаты Хсар райгуырд 1903 азы Бруты. Йӕ алы уацмыс дӕр уыд зӕрдӕмӕхъаргӕ. Мадзал аразджытӕ ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры стыр ныхас. Мысӕн изӕры архайджытӕ радзырдтой поэты царды ӕмӕ йӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Йӕ сӕйраг хъуыды уыди нӕ фидӕнӕн балӕггад кӕнын Ирыстонӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ уыцы кад намысы къӕбицмӕ фылдӕр бӕркад бахӕссон, йӕ уыди йӕ сӕйраг хъуыды. Ӕмӕ абон Иры Стыр Ныхас мах не хӕсыл банымадтам бацӕттӕ кӕнын ацы мысӕн изӕр. Арӕх ӕмбӕлдыстӕм, ныхас-иу кодтам литературӕйы тыххӕй дӕр, царды тыххӕй дӕр, ӕмӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, Ӕхсары бахъуыды кодтон тынг домаг адӕймагӕй, домдта фыццаджыдӕр йӕхицӕй, дыккаджыдӕр та иннӕтӕй. Ӕмӕ-иу ноджы ма йӕ бахъуыды кодтон йӕ мадӕлон ӕвзагыл зӕрдӕ чи тыхсти, тынг чи тыхсти йӕ мадӕлон ӕвзагы фидӕныл, ахӕм адӕймагӕй дӕр.